Tervist! 1896. aastal toimusid Ateenas esimesed kaasaegsed olümpiamängud. Olümpial osales 14 riiki. Lisaks Euroopa riikidele võistlesid ka USA ja Austraalia sportlased. Kreekal oli suurim võistkond, oletatavalt 186 võistlejaga. Samas näiteks Austraalia, Bulgaaria ja Rootsi osalesid vaid ühe sportlasega. Järgnesid 1900. aasta olümpiamängud Pariisis. Ka 100 aastat tagasi, 1924. aastal, toimusid olümpiamängud Pariisis. Nüüd, täpselt 100 aastat hiljem, toimuvad olümpiamängud taas Pariisis. Esimene mitteametlik olümpiamängudes maskott oli kasutusel 1932. aasta suveolümpiamängudel Los Angeleses. Tegu oli Shotti terrieriga, kel nimeks Smokey. Mõningate allikate toel saab väita, et ta sündis 2. jaanuaril 1932, kui olümpiakülas algas ehitus. Pärast olümpiamänge sai temast pereliige. 12. aprillil 1934 kirjutab ajaleht The Los Angeles Times, et olümpiamängude maskott Smokey jäi mootorratta alla ning suri. Teine mitteametlik olümpiamängude maskott oli Prantsusmaal Grenoblis 1968. aastal toimunud taliolümpiamängudel. Tegu oli suusataja figuuriga ning seda nimetati Shusiks. Sama aasta suveolümpiamängudel Mexico Cities oli kasutusel mitteametlik olümpiamängude maskott Chuck Moll, keda kujutati jaguarina. Sealsetel olümpiamängudel võitis tõstmises hõbemedali Jaan Talts. Esimene ametlik olümpiamängude maskott oli olümpiavärvidesse maalitud taksikoer Valdi, mis oli kasutusel Münchenis 1972. aasta suveolümpiamängudel. 1972. aasta Münchenis toimunud olümpiamängud on läinud ajalukku parakuga traagiliselt. 5. septembril 1972. aastal algas Müncheni suveolümpiamängudel kaks päeva kestnud pantvangidraama, mille käigus hukkus 17 inimest. Lääne-Saksamaal toimunud olümpiamängudel võtsid Palestiina terroristliku rühmituse must september sportlasteks riietatud liikmed 9 Iisraeli olümpiakoondislast pantvangi, olles eelnevalt kaks vastu hakanud tapnud. Terroristid nõudsid 234 palestiinlasest vangi vabastamist nii Iisraelis kui ka Lääne-Saksamaal. Müncheni olümpiamängudelt said ka eestlased Nõukogude Liidu all võisteldes medaleid. Kuldmedali teenisid Jüri Termak kõrgushüppes ning Jaan Talts tõstmises. Endisest Nõukogude Liidust tulnud inimestele on tuntuim olümpiamaskott kindlasti pruunkaru Miša, mis oli kasutusel 1980. aasta suveolümpiamängudel Moskvas. Olümpiaregatt toimus Tallinna Spirital ning regatti maskotiks oli hülgepoeg Vigri. Vigri kavandi kujundas tarbekunstnik Saima Sõmer. Puri regatti maskoti nime leidmiseks korraldati konkurss ning võidu nimi Vigri kulutati välja tollal ülipopulaarses telesaates reklaamiklubi. Ühtlasi oli see ka esimene kord, kui ühele olümpiamängude võistlusalale tehti eraldi suveniirid. Kuna 1979. aastal ründas Nõukogude Liit Afganistani, siis otsustasid mitmed riigid Moskva olümpiamänge boikoteerida. Nõukogude Liit vastas sellele 1984. aastal boikoteerides Los Angeles olümpiamänge. Nende olümpiamängude maskotiks oli valgepea merikotkas Sam, mis on Ühendriikide sümbol. Eestlaste jaoks on olulisel kohal ka 1988. aastal Calgaris toimunud taliolümpiamängud, kui Allar Levandi võitis kahe võistluses pronksmedali. Calgari olümpiamängude maskottideks olid polaarkarud Heidi ja Howdy. 1988. aasta suveolümpiamängud toimusid Soulis. Maskotiks oli Siberi tiiger Hodori ning kuldmedali võitsid Erika Salumäe trekisprindis ning Tiit Sokk korvpallis, kui Nõukogude Liidu koondis võitis finaalis Jugoslaaviat 76-63. Toomas ja Tõnu Tõniste võitsid hõbemedali purjetamises.
1992. Aasta Barcelona suveolümpiamängud on läinud Eesti ajalukku sellega, et esimest korda pärast Nõukogude Liidu lagunemist tõusis olümpiamängudel masti Eesti lipp. Seda siiski tagurpidi. Erika Salume võitis trekisprindis taaskord kuldmedali ning tõnistajad võitsid purjetamises pronksmedali. Barcelona olümpiamängude maskotiks oli Kataloonia lambakoer Kobe. 1994. Aasta Lillehammeri tali olümpiamängudel kasutati maskottidena esimest korda olümpiamängude ajalus inimfiguure. Nendeks olid Haakon ja Kristin, kes kandsid viikingaaegsed riideid. Kui varasemalt oli olümpiamängudel maskotiks riiklikult oluline isik või loom, siis 1996. Aasta Atlanta suveolümpiamängudel oli maskotiks olend nimega Easy, mis oli olümpiamängude ajalus esimene maskott, mis loodi arvuti abiga. 2000. Aastal Sydney olümpiamängude maskottideks olid Coca-Burra Olli, mis sai nime Olympiast, Noklom Seed, mis sai nime Sydneyst, ning Sipelgasiil Milli, mis sai oma nime Millenniumist. Erki Nool võitis Sydneys 10 võistlusalal kuldmedali. 2002. Aasta taliolümpiamängudel Salt Lake Cities teenis Andrus Veervalu murdmaasuusatamises kulla ja hõbeda ning Jaak Mae teenis pronksmedali. Salt Lake City olümpiamängude maskottideks olid Ameerika jänes Powder, Coyote Copper ning Ameerika mustkaru Cole. Kõik kolm looma on Utah osariigi põlisloomad ning nad said nimed endale osariigi majanduse jaoks oluliste loodusvarade järgi. 2006. Aasta Torino taliolümpiamängudel võitis Andrus Veerpalu ühe ja Kristiina Šmigun kaks kuldmedalit murdmaasuusatamises. Torino olümpiamängude maskotiks olid lumepall Neve ja jääkubik Gliss. Neve tähendab itaalia keeles lund ning Gliss on itaalia keeles lühend jääle. Neve sümboliseeris õrnust, sõprust ning elegantsust, Gliss aga rõõmu ja vaimustust. All the way around the stadium. Aasta suveolümpiamängude avatseremoonial Londonis mängis Mr. Bean süntesaatorit ning kuninganna Elizabeth II maandus koos James Bondiga olümpiastaadionil. Londoni olümpiamängudel oli maskotiks Venlock, mis sai endale nime Mac Venlocki külajärgi, kus korraldati kaasaegsete olümpiamängude eelkäija olümpiamänge 1850. Aastal. Maskott sümboliseeris tööstusrevolutsiooni algust Suurbritannias. Neil mängudel võitis Heiki Nabi Kreeka-Rooma maadluse sõbemedali ning Gerd Kanter ketta heites pronksmedali. 2020. Aasta suveolümpiamängudel Tokios 2021. Aastal kasutati maskotina robotit nimega Mirai Tova, mis sümboliseeris vanu traditsioone ning innovatsiooni. Eesti EP naiskond võitis Tokios kulla ning Katrina Lehis võitis veel eraldi pronksmedali. 2022. Aasta taliolümpiamängudel Pekingis oli maskotiks panda Ping Twenven. Ping tähendab jääd ning sümboliseeris puhtust ning tugevust. Twenven aga tähendab tervist, elavust ja armsust. Sealsetel olümpiamängudel võitis pronksmedali Kelly Sildaru. Tänavustel 2024. Aasta suveolümpiamängudel Pariisis on maskotina kasutusel Früge ehk vabaduse müts, mis on Prantsusmaa sümbol. 2026. Aasta taliolümpiamängude maskotiks Itaalias on kärp nimega Tina. Lisaks neile ning paljudel teistele olümpiamängude maskottidele on kasutatud erinevaid maskotte ka paraolümpiamängudel ning noorte olümpiamängudel. Esimene paraolümpiamängude maskott oli kasutusel 1980. Aasta suve paraolümpiamängudel Arnhemis, kui maskotiks olid kaks oravat Nogi ja Jogi.
Esimesed noorte olümpiamängud toimusid 2010. aastal Singapuris ning maskotiks olid lõvid Leo ning Merli. Tänan, et leidsid aja vaadata seda videot. Kui sul on soov mõnest videost, siis anna mulle sellest teada. Kohtume peagi, nägemist!